Ne, madamamot ti pampam mo taro ka nga di ka. Abay, ano ti pasama? Agpapapintas nakman manong. Anak, agpapapintas ka? Ay, paunay ka nga di ko, dito ka plastar tarupang. Ne, sa kapila nakulay ti buhok, di pala kinulayan namin nga di ka. Tapno awagan kan ti ibunadar na. Di naman di talaga. Kinulayan di tabangin, kinulayan pa tabangin. Raya-raya, uli kita, masla ka lang tuklay. Ket inakman kami, deti ka chatmate ko manong. Saton kan malpas kam nga agmit income ka no ag-date. Sambutik man deti umay nga Valentine's manong tabaring mahook ko isuna. Hook? Ayap pa unay, sarsara hook lang. Hanggang mababanan, dito kalatan ta, saktilat damang tihooking kang. Hook pants, kulay kita. Kita man talagang tayo, sumarampiting ka, ayap pa unay ka na po, ayap. Diyos ko, adin ko, ilugar mo man magpagayin. Kaya't ko nga rod, makita iso naman nung iti personal, talabay kang mag-chat-chaten, it's been a 6 months, kahit nakanumahagin. Kisaludsud aading ko, no kaya't nakangamakita, deta kamit mo. Ay, paunay na ading ko. No siyak, deta ko makamit mo, nakita ka. Ay na, dyan agdwa-dwa, baka matulpak ka kung makita ka. Baka byug-abyug ka na makita ka personal. Ay, paunay. Kita man talaga mading ko na eh. Kasala ka na nga makapabad trip. Saka pa na may kimay. Paunay, tiksap pa kinakam mo. Nakadildil lang kami at manong, kasla ka lang gwapo. Ayap maunay ka natin ko. Hanlak nga na dilaw, ibagbak lang iti agpeso. Agsarming ka man ading ko, ta mingningam analaeng, ta pinagruprupang. Kitang analaeng ta plastar talaga ading ko, talaga maday. Kung matay problema, sikatay nga masulbaran. Anapay manong, alay bagamon. Among ading ko, concern naklangking ka. Baka deta kamit mo ading ko kagana, talaga nga, dagandat na nga madiking ka. Baka huldapot na ka. Ibagbag tagpeso ading ko, baka asiman tagsarming ka mga nalaing may. Kasla ka lang insar mo buhaya. Amang ading ko, naku matay apan di banyas. Si katay apan nga hanggang di banyas. Di siya nakabay banyas ading ko. Kaya paunay ka na ading ko, please man lang ka diya. Haya po ya, Diyos ko ading ko. Paunay ka. Agbasa ka lang tangan na laingan ading ko. Lipatan lang tadada inaraman, tangan na ikaringa para king ka. Madi ka talaga ading ko. Ureg dama ka gininana. Uso timbakan nana ko nagitagta. Di ka nung naginawa na king kakantay, birabing nga dapla. Che, inakon mano. Awang kamit, nakadildilaw ka. Di ka lang maasyang ganyak. Alaro doon. Agchat kan tong arulatan no, tulpakan na katakamit mo ata. Tulungan ka mang tulpakin ka, wala